marli atum. Pini abang ke neli patumi ahormu chi-endunpo pulo non jo morning morning ekdom. Non si kethurlang neli ta he, jo. Thurlo pu ale nat vangphitlo. Non apor kanlo 6, non apor kanlo non 4:35 bon. 6 o'clock along abang si chi-endunpo. Lasi mo nangtum nangpaklang ponpo, nanglangdun bomlo. Tumi neli abang dunder ongchetlo masa apor lo lit plotlo. Bus abang pukli-an le-etlo. Amat phone call lo, oh, penap dap le nangchi-endun pu amat pidap si chi-endunpo jo. Lasi non si neli ta kethurlang. Dress up le pinlang lasi. Mo le nangpaklang ponpo kadokave anta nanglang bomlo. Finally guys, non ke neli hem nangle-etlo. Lapen te pamo nanglitum aphan neli kedam ahut nangpaklang pon longledetlo. Lasi nanglitum nanglining oiri. Neli nangchiningrinlo mane athe ke problem chet neli. Lasi nanglitum aphan nangpaklang pon longledetlo. Lasi dak hem nangle-et aphi si nanglitum aphan nangpaklang thuronglo lasi. Nanglitum ta kadokave ta nanglining oiri, neli nangpaklang pon longledetlo. Lasi non hem nangle-etlo jo. Finally non neli an chopo pulo. Tangte mo le chingki thu bom lapen video abang lang mesen pute like, subscribe, comment. Ini irna deh, kadokave ta lapu-an cholo.